بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الكتاب الحديث: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بعلم، ومن أرادهما معا فعليه بعلم. قدموا أعمالكم بالدار الآخرة تجدوا عندها فوز والنجاة. قدموا أعمالكم بالدار الآخرة تجدوا عندها فوز والنجاة. قدموا أعمالكم بالدار الآخرة تجدوا عندها فوز والنجاة. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Hadirin kaum muslimin, para tamu undangan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama dan kata yang paling utama, mari sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah yang telah memberikan nikmat, rahmat, karunia-Nya kepada kita semua, sehingga nibak saat, nibak malam yang berbahagia ini, kita dapat menghadiri undangan saudara kita. Selawat diiringi dengan salam pula kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah yang telah membawa umat manusia dari alam jahiliyah ke alam yang Islamiah, dari alam kebodohan ke alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan, seperti yang kita rasakan pada saat yang berbahagia ini. Selawat beriring dengan salam pula kepada al dan sahabat beliau sekalian yang senantiasa membantu, membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana pun, dalam keadaan bagaimanapun, ke gunung sama mendaki, ke laut sama menyeberangi, susah sama menanggung, untung sama membagi, dalam rangka menegakkan kalimah thayyibah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam restu geutanyoe bersama kepada alim ulama, baik ulama yang mutakaddimin maupun ulama yang mutaakhirin, yang mantong na sidroe sapat di ateueh rumoh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim wa ikraman ulôn tuan, yang pertama sekali kepada gurée ulôn tuan yang dari tempat yang jiôh nibak malam yang berbahagia nyoe ka troh neumeulangkah bak teumpat kamoe dalam rangka menyampaikan sepatah dua kata tentang masalah perkawinan dan juga masalah agama dan hal-hal yang lain. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Keuchik Gampông Manggi, tuha peuet tuha lapan, dan banmandum aparatur yang na di dalam Gampông Manggi nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada banmandum tamu undangan yang ka troh nibak malam yang berbahagia nyoe, ka troh neuhadiri, ka troh neujak bak teumpat kamoe nibak malam yang berbahagia nyoe, nyoe kamoe ucapkan ribuan terima kasih. Selanjut jih, untuk tapersingkatkan watée geutanyoe, sigohlom geutanyoe tamong dalam acara puncak, mari sama-sama geutanyoe kirim Ummul Al-Fatihah kepada ananda saudara geutanyoe, Teungku Samsual, SH, dan Ustadzah Fitriadi. Semoga ureuëng nyoe bandua beujeuet keu keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Warahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, mari sama-sama geutanyoe deungoe ceramah agama sekaligus penutup beserta doa yang akan disampaikan oleh gurée geutanyoe, Teungku Taufik. Kepada gurée kamoe, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Ulôn tuan selaku moderator nibak malam yang berbahagia ini, ulôn tuan lakée meu'ah atas segala kesalahan dan kesilapan. Ulôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.